Şimdi bizlerni Qırımda baqqan vatandaşlarımızğa ve asıl da sizge qırımtatar telekanalı, birinci qırımtatar telekanalı kerekmi asıl da? Aqiqaten de bugün bizde biz mına üçünci aftadan berli bu marafonlarnı alıp baramız da, özümiz de bu sualni özümizge berdik, bizge ATR bugün kerekmi? Sizge ATR bugün kerekmi? Çünki biz özümizni sizden ayırmaymız. Lütfen siz de özüñizni bizden ayırmañız. Çünki biz birlikte olsaq, mutlaqa bu şimdiki problemlerden çezermiz. Lâkin siziñ yardımıñız ve destegiñiz olmasa, biz çezip olamamız. Biz atta qapala bilemiz. Şimdi öyle vaziyettemiz ki, sayğılı dostlar, men bunı iç bir vaqıt aytmağa istemedim ve er daim yayınlarımız devamında men qapanmaycaqmız, çalışmağa devam etecekmiz, yañlız da qalsaq, kene de çalışacaqmız, dep ayta edim de, aytmağa da devam etmege isteyim. Aqiqaten de men bunı aytmağa isteyim, faqat yalan da aytıp olamayım, çünki eger böyle devam etse ve eger biz özümiz maliy ceetten küçlü olmasaq, aqiqaten de bugün ATR susa bilecek. Ya soñra ne? Soñra ne olacaq? Soñra kim Qırımda yüz bergen soñki ve eñ taze ve eñ qayğılı haberlerni bu şekilde aytacaq? ATR telekanalı hadimi olaraq ve adiy bir qırımtatarı olaraq, halqımıznıñ bir parçası olaraq men aytam ki, ATR telekanalı milliy areketimizniñ bir parçasıdır, men bilesem, milliy areketimizniñ sesidir. Onıñ içün sesimiz susmaması içün er bir qırımtatarı özüne cevap bermek kerek, ATR telekanalı oña kerekmi, yoqmı? Çünki böyle şaraitlerde, mına Gülsum aytqanı kibi, çalışmağa zordır. Çünki devlet tarafından destek şimdilik almayıq ve halqımız da bizge destek etmese, kerçekten de telekanalımız böyle bir qapaluv telükesi altında qalacaqtır. Onıñ içün sizlerge muracaatta bulunamız. Sizge ATR telekanalı kerek olsa, bizge telefon etiñiz, para taraftan, para ceetten, maliyeviy ceetten destek köstere bilesiñiz. Onıñ içün er bir bank kartaları olsun, Qırımda çalışqan sistemalarnı biz ekranlarımızda derc etemiz, kösteremiz. Biz ile bağlanıñız ve destek kösteriñiz. ATRniñ susması bugün bütün halqnıñ susması demektir. Dostlar, biz çoqusı yıllardan berli bir çoq problemlernen halq ve millet olaraq qarşılaştıq. Arqadaşlar, bugün de susmañız, lütfen, çünki biz sussaq, mında qıtada siz köresiz, Qırım problemi nasıl ve angi bir matbuat vastalarınen bu şekilde aydınlatıla ve Qırım mevzusı ne qadar başqa ukrain matbuat vastalarında aydınlatılmağanını da siz köresiz. Mında ATR telekanalı bu bir qırımtatar halqınıñ sesi. Biz mında bu ukrainlilerge daa çoq bularnı añlatıp turamız. Qırımnıñ susmaması ve unutmamaları içün bunı yapamız. Lütfen siz de bizlerge destek oluñız. Bugün siziñ yardımıñız bizlerge kerçekten de ölümcil ceette pek müim. Ve elbette sesimiz susmaması içün, bu demek vaziyet çezilmesi epimizniñ, qırımtatar halqınıñ qolunda. Onıñ içün er bir vatandaşımız öz issesini, öz destegini telekanalımızğa yapa bile. Onıñ içün bizim sesimiz, o demek halqımıznıñ sesidir. Onıñ içün halqımız susmaması içün destek etmege aşıqıñız. Ayrıca bizlerge bu künge qadar destek etken ve destek etmege maliy, maddiy taraftan devam etken vatandaşlarımızğa büyükten-büyük teşekkürlerni bildiremiz. Çoq sağ oluñız. Sizler içün ayrı şekilde işte ekranlarıñızda Yandex koşelökni köresiñiz. Bu işğal etilgen territoriyalardan bizlerge maddiy yardım yollamaq içün daa qolaylaştırılğan böyle bir şeydir. Onıñ içün onı qullanıp bizlerge destek etmege ve yardım etmege imkânıñız bar.